Ittup Ezekiap Berthelsen kinguaavi eqqarsaatigalugit. Illit tassa qanoq eqqaamasaqarnerit pillugu apersorusuppakka maani. Tassami kinguaavisa imaat siulliit kingullinngortut ilagaannga. Ja, ja. Pikkittap. Aap. Ja. Imaakkami ittuugaluatta kinguaavi siulliit tassa angajoqqaat anaanaga akuuta taakkunani. Ja, ja. Eqqaamavit atii? Ajatit. Anaanama tassa Pikkitta. Pikkitta eqqaamaneruara. Ja, ja. Sindri Jensen. Ja. Ja. Pikkitta Kaalat. Kaalat. Inniki. Inniki. Aa, tassa taakkua eqqaamaqaakka. Ja, ja. Pingasuinnaapput taakkua nuliaminni siullermik qitornaq. Ja, ja. Taava illit aamma imaat Ittu naapittarnikooqaat. Ila. Aa. Oqaluttuassaqarpit Ittu pillugu nuannersunik? Uani imaat Ittu nalunngeqaara. Ja. Aarleritoorujorujussuugami. Ja. Nalunngitsupilussuara tassami utoqqaliarsaalersoq uagut peroratta. Ja. Utoqqalereersoq. Suli qajartortartoq. Suli qajartortarpoq. Aa. Kisianni aalisagaanerusunik piniartarluni. Qajarluni. Qaannamik aalisartarpoq. Taavalu pilisarluni qaannamik aalisakkanik. Aa, aa. Qeqertaatsiap eqqaani aalisartarpoq. Aa, aa. Taavalu aalisagami pisani pualasoorsuarnik saarulliliortarluni amartorsuarnik. Ja, ja. Eqqaamasara ima piliani illuaqqami tassani ila ulikkaavillugu. Suu, tassa taamaappoq. Ulikkaartuartarpaa imaappoq silataata tungaa ikaalersorlugu. Ja. Panersiivia. Ja. Tassa aalisakkat ilai paqqaartuliarisaramigit. Ja. Panertuliarinagit igaassat. Ja. Saarulliit mamartupilupilussuusarami. Ja. Tassa tamakkunannga aalisakkat taakkua igaani tamarluinnaviisa pisani aalisagami. Ja. Tamarluinnaviisa imaat nerisassiariarpaa piliaralugu igaassat amerlanerit imaat piliarisarpaat. Ja. Taamaattumik piliai amerliartortarput. Ja, ja. Taavalu paneraangata ilai panertuliassat quimut tassunga eqqorsortarlugit. Ja, ja. Assorsuaq. Imaat aamma imatut pangrunnikorsuunatik. Ja. Qituaartarami. Ja, ja. Neriinnarneqarsinnaallutik. Ja, ja. Tassa suliareqqeqqissaarlugit. Ila tassa ilikkarnikuuaa imaattumik aaviaqqissaarlugu imaattortarpai, panersertarpai. Ja, ja. Tassa utoqqalilluni taamaallaat aalisarneq. Aalisarujoortarsimavoq. Piniarunnaarsimavoq, ja, uagut imaat allinitsinni. Aa, ja. Aalisaammi kisianni imaat qaannamik aalisartuuvoq. Ja. Taava Ittu aamma imaattortarsimavoq, paartoq, aa. Paartarsimavoq. Ja, Nuummut. Suu, tassa Nuummut paartarsimavoq. Ja. Ima taanna aatiuk aallakaatittarpaa. Usi, ja, ja. Paarnera. Paarnini oqaluttuarisarpaa aamma. Ima ataatani ilagalugu. Mikiarsi. Ja. Imaattumik Nuummut paartartut ilagisimavoq. Aamma qanoq eqqaamasaqarfigivit? Tassa Ittu Kangillermiunukartarnikuua ornillusi imaluunniit? Kangillermiuniittarpoq. Aa. Ilaannik, immaqa ukiumut ataasiarlutik. Ja, ja. Ja. Tassani aamma avannamukara soorlu 1900 immaqa 51-imi. Ja. Qeqertarsuatsiaaninngaanniit akkaaqqakka kunnalaak Qeqertarsuatsiaanut nuunnikuugami. Ilagalugu aallaaqatigisimavai. Ja. Kangillermiut eqqaanut. Aa. Siullermik takisoq nuuanut imaat tupersimagami. Imaakkami atorfissaqartitaminik immaqa qaannat amissaannik akkaara ataarsuarniarsimagami. Taava takisoq nuuanut tuperiarluta ullaaralakasoq aallarsimavoq akkaara. Ja. Akkaara aallarsimalersorlu imaat inuk tusaalersimagami tupeq qanilliartorpalukkaa. Meeraannaapput Vallallu Ittulu utoqqar. Mitsia, Noora. Ilaanni Mitsia ilagisimavaa aamma. Noora. Aamma tassa imaattumik Mitsia kisiat ilagisimanngilaa allamik aamma ilaqarsimapput. Allilaalereersoq. Taassuma inuup toqqata ilua. Kilua, kilua. Ja, ja. Ujaqqat piiarlugu aallartissimagami. Taamaassimmat ittup angutitaagami timmiarsiuut tupermigitissimagamiuk. Tassa massitsitilerami nipiliorsimagunarmat inuk taanna pangalulluni qimaasimagami. Ungavalaartoq. Timmiarsivummi imaat issussinnaagaluarlugu kisianni inummut igittussaanngimmat inoqatiminnut inuk. Taanna pingaartissimagamiuk. Eqqaannaa issussimagamiuk. Ja. Taamaalilluni qimaassisimavaa. Ja. Sakkoqarami paasitinniaannarlugu. Ja, ja. Kisianni tassa iterlutik makeqarami imaat qangillermiunut ikaarsimapput. Ja, ja. Unnuaannarsuaq, ullaalaaraarannguaq. Ja, ja. Inuup ornikkaluareermat qivittorsiorsimapput taamaalillutik. Ja. Qaa, ernimallaqqissorsuaq. Tassa assorsuaq. Imaat tamatta kingornunnikuuarput. Ilaana, tassa kingornupparput miserratissaanngitsumik isumassaasartorujussuugami. Ja. Taava aamma ilai imaakkami imaat atukkani angalanermi nuannersuinnarmi misigisaqartarsimannginnami. Uanga tassa malippara. Taava uanga nammineq ilaananga katsiaakku angalaaraangata imaat meeqqagullu allat. Isumassaasaqaanga. Ja, ja. Ila misigittakka tunngavigalugit imaat angalaarneq narsamaniinnaannginnami. Ja, ja. Maniillarpassuaqarami soorlu anorersualiussaanerni assigisaanillu. Ja, ja. Taamaalilluni ittoq aarlerituupilupilussuuvoq. Qeqertarsuatsiaani pigaangatta imaat silasiutinnguanik kasuttualaariarlugu qanunnginnissaa silattut taagortarpara. Ja, ja. Imaappoq unnulernerani silasiut silamigissorartarsimavaat. Ja, ja. Taavalu ullaakkut silasiut kasuttualaarlugu. Ja. Sumut nikinnera ammut qummulluunniit. Ja. Tamakku tamaasa naatsorsuaqisarput. Ja. Ja. Illit ittoq naapinnikuuit? Naa, angumerinngilat. Ja, ja. 1962-imi toqugami. Ja, ja, ja. Toqoqqammersut imaattorsimassooq. Ja. Tassa aamma imaappoq ataasiarluta oktoberimi Atlumersanni eqalunniaratta Nikolas Katsiassip pingasuulluta. Ullaakkut imaat niggilereersimasoq aallaqqunngilluinnaratigut aallaratta. Anorersuarsioqaagut, poorliaraqami. Kangerluarsussuarmut unikkatta. Ja. Anorersuaq imateqqartorsuulluni, ja, Kangerluarsummi. Ja. Soorlu ila aallaqqunngikkaatigut naalanngilluta aallaratta. Tassa nalunngilaa qanoq inniarsila. Ja, ja. Taava ima kinguaarpassui tassa Ittup immaqa. Immaqa 300 missaanniit maannakkut. Illit oqaaseqarfigissasuugutsigu tamatta. Qanermik oqassagaluarpit? Tassa ittuigaluarpoq imaat allatulli kinguaassiorulorsimavoq qujanartumik. Ataasiakkaaginnaanngitsunik inuit imaat Kalaallit Nunatsinni atorfissaqartinneqarami. Tassa ilalersuisimanera kinguaaqarnermut tunngasunut amerlaasimanera uanga nuannaarutigisorujussuusarpara. Ja. Tassa imaat 16-imik qitornaqarami. Pingasoriarluni nuliaqqissimavoq. Taavalu ataatsimik uersagaqarsimalluni. Taamatut ingerlasimanera uanga nuannaarutigisorujussuuara, imaallaat ilaquttassaaleqinata inuuneq atorparput. Ja, ja. Ilaquttariit takullattaartuartarluta. Imaakkunarami ataasiinnangajannik ilaquttaqarneq aamma inuunermi aamma allaaffeqassagami pinngitsoornani. Ja, ja. Oqaatissasuugutsigu, qanoq oqassagaluarpit? Kinguaarpassui. Ja. Tassa kinguaarpassui ima nunatsinni perornermini sullissisariaqarpugut ajunngitsumik. Ja, ja. Taanna tassa taanna pingaarnerpaajuna. Uanga nammineq imminut eqqarsaatigissaguma atuakkatigut, ilinniakkatigut imaat perorsanngilanga. Kisianni imaat sulinikkut, piniarnikkut, aalisarnikkullu atuagarsornanga. Ataatagaluat ilinniartitsinera tunngaviulluni. Ja. Ullumimut tikippara taamaasillunga. Massakkut 82-inik ukioqarpunga. Ima suli pisariaqartillugu aallartarpunga. Tassani killipparput. Aap.